Cun a hleicin hemi cangsuak duhnak ah tawlreltu ZFUSA upa te in zavek vum ah i a ngai. A hleicin in thinpemnak la ruaihnak vum ah hemi platform bawn ah Uibula hrangah a hleicin maw, hemi sual nei lo, tuna a thitu te pawl he minun nem lo lek i, minun nem lo lek thi man cia, cami vum ah ning thinpemnak la ruaihnak he ZFUSA vum ah anghnak tam ngai nei in calai ah Chin level pui ai, tu se Chin TV lam i tu se Zalen cun CNF lam cun fang a dang social media, Facebook page maw, calam ah Uibula cung ai ning thinpemnak ning la ruaihnak vum ah Uibula dinhmun in anghnak tam ngai nei ing. Cun kai he ning mitset lo pa ing le Uibula suak rori ing le Uipa i sulphum hmun i le ca keimah lam in i bulpa ing kai Uibula hrangah zei kai tu nia tian ah thui thui thu thu in thil bawn hnak um lai lo na pui le planning tu tam ngai um i song en hnak tam ngai um i ti he tam neu bet bet i hiam i, ca in thinhar hnak te pawl tun zan caan ah rel dek sing lei, zan var rel pha um i, ca kin ling cia zo se khang i sing lei ca online lam ah tar zo cun mi tua lam ah kidiat te kha rel zo. Cun upa dang ten kha rel, cun lasalam ten kha rel zo hang. Ca Doctor Hre Kio khai kin telpui, kin pa, ca kin ang ze, kin zan caan ah Uibula ten zei kom khai ning le rul ben tu lo ing, cun zei kom khai ning zul na pon ka thiam khai ning an thiam tu lo ing, ca in a pui le Pa Pathian in ning na tar hnak hmun ten ah ning bo hnak, ning caan te, ning fim hnak te, tun zan caan ah live stream bawn tu hnak, instrument ning bawn hnak te, ning caan bo hnak te, hmuah hmuah tu seh, Pa Pathian in le 30 za, 60 za, tam ngai ser cawk lan Pa Pathian muifu ning borh tu seh, ti he muifu ning san i nuam i. Cun thuhnih hnak a tu feh ang ko, hemi thinhar hnak thu a tu rel nawn tu lo hang i, zeihmanh ti fang keimah in i khat i suak lo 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 i le ca online lam ah hmu zo sik i sing le minung nun lai rori tete ca hnawm zo, hnawm zam ang a zam ca, cang minung parh sek rori ca nun nem niu niu, meithal aw a rek dun tia sing, meithal aw a rek dun fang in tu kin thinlung he tem niu zia deuh. Tun tu nun nem niu niu lo lek ca, cang cang siang fang ca, kin tor dan he a phut tang ze i le ca. Cu bi thu na patu rel nawn hla sing kho ca, online lam ai a bawm kul hnak te pawl tu nai ta thui te ai kho ca, a liam ca te pawl tu liam zo sek hang le ca. Hai tek kha sing kho, hmai lam kon ti feh pui sing ti hnak he tem niu rel tu ing. Hemi tu rel lo ngah lo hang ing. Zeihmanh ti fang in online lam a khai tam ngai rel zo ing. Hemi thu ah maw, online ah keimah nu i Facebook page ah ngan hnal no ding le ca. Hmasa ber ah a kon tin public safety, mipui kon ti kin him tu i ti hnak hmasa ber rel tu ing. Zeihmanh ti fang in Kawl a liam cia mi kum 70 kin sik fang in Kawl te nei cheh dan he a kon ti nei cheh i ti fang in ral tawng ruai i, ral tawng men fang Kawl ralkap te ca, hlat a ca, tin ca, nei cheh vivo i, cun kin Kawlram pui ah he, Kawl ten he, kin uk siau i hang, kin uk siau ti i lo in ca, a minung te sawn he puh, puh, puh a ca, ṭhimnak ah Laitlang ah ti seh lai ca, Laitlang ah ral tawng ruai ti, pa ral tawng hmun ah ca, amah te khuasa ci i le. Ca, a nei ngai i feh dan ca, ca tin ca, minung te kin tlan ruai, tlan ruai, tlan ruai le ca, ral tlan in ca, nom hmun caan kin tlan le ca, ramkil tu nei nawn lo hang sing. Ca tu na khai Zaniat ram maw, Uibula he area, Zaniat ram hmuah ca, bung kin hlak fang ca, ca tai te pawl ral tlan a kin lau i hang. Ca ramkil tu nei nawn lo hang sing. Ramkil tu nei lo fang in ca, amah Kawl te lut ai kho, kin ram tu citin kin pai vivo tu hang. Ram nei lo i le sing kho tu, pong pha nei nawn tu lo i sing. Ca man ca hemi a kin cang tu lawn lo hnak in ca, nei ngai zia khai, rak ngai thu rat kin kul i. Ca, zeihmanh ti fang kin ram he a dinhmun rel ri ang kho, Falam ah Tayin um, cun Kali ah Tayin um, cami karlak ah Zaniat ram um i sing. Cun Zaniat ram ah ral ca in tiang patia sing, a hnar rop in um i le sing kho tu, ani te hrang ah minute 10, minute 20 dung ah kin zavek in kin nuai ben i. Kin naupang lai ah zawng 10 ah, Uibula zawng 10 ah tat um na pui ca. Cami te phiuh siau a tun tu, cami he control ben hang man ca. Tinram he amah te kut song ah um pah nge wi. Ceman Falam tayin pui phiu men Kali tayin pui phiu men hang tu poi lo wi, um thili. Ina pui cha, cemi phiu bin lo fang tu kin ram minung te pawl tu kin vai seu tu ang. Ceman hemi nei ngai zi thu a khai tu se. Minung tam ngai in, hemi thu he rok ngai rot tung kul hang i, Zaniat mi ten maw. Ram song ah minung te pawl tlan tu lo in a kon ti um tu i sing. Ram leng lam ah, khua song in um lo a, khua leng lam ah a kon ti bang khuasa tu, cia bang dan te pawl khai tu se lai. Zaniat Foundation USA tu se, ram hnih hnak um tu se, ram dong, ram thum hnak um te tu se. Cemi te ruat tlang in a kon ti feh tlang tu ti he khai, le hnuah lam ah rel hnak nei le tu i sing. Cemi khai, rinsan hnak upa te, mifim te, rin hnak khuaruat thiamthiam te khai, min sawm i nuam i, hemi, nekhan te kipsa in maw, ceman ca, bawn tu hnak tam ngai um i, cemi te pawl, zeitia sin kin ram minung te pawl tlan lo in ca Laitlang pui tu se, tunai Falam peng i tu se, Thantlang peng, Halkha lam peng te hmuah hmuah khai tlan lo ni in, kon ti um thil thei tu dan tiang te pawl maw, cemi he, a hlei cen kin mah Zaniat ram he a kon ti in, tawrel dan te pawl he rinsan hnak upa te pawl, a phunphun in, khuaruat tlang tu he Jesuh Khrih min min sawm i nuam i. Cun, kin ral tawng hnak he zei ang i ti hnak he tun zan caan ah tam niu rel i ngam i. Kin ram ah a cang zo i man cia, a rel kin kul i, kin ma rel lo fang tu, ai sung khai rel tu lo hang i. USA uk dan tu, mipui te ai siah khong hnak le million te paisa in ca central bank pui ding a ca, cami bank in he, cu zah pui he feh ruai i. Ina pui Kawl te tu, Kawl ralkap te tu ca ti lo i ca. Ram song ai thil suak hnak te pawl ca, crony te pawl in, ralkap minung te pawl sipuai bawn a ca bank ding a ca, cami central bank pui in he, ram pui feh ruai hnak i. Caman ca, kum 70 val, ral tawng na pui le tun tiang kin neh thil lo hna tu, a ham pui ca pakhat hnak i. Cun pahnih hnak ah, a hnuah ai su mi ti fang mah bah ta maw, Kawl, Buddhist te, cemi ten thauh pat ngai i. Mi tuah kin rel bang pa in, Zaniat ram ah amah te lut i le khaw, ai su lut hlan te ber tu i ti fang, Kawl phungki te lut hlan te ber tu i. Ca fang ca ne che vi wai khaw ca kin tu ram nei lo kin pai tu. Ca ca ruat kin kul i ca pahnih nak maw, cami man ca Kawl kin tawng duh fang in ca, hemi thu pahnih he ca rok ngai in ca, a kon ti in, zeitia sing, meithal aw i sing le, meithal aw fang in a kon ti bawn tu, a kon ti bawn tu, public safety maw safety lo, a zei bang bawn tu ti he ca, rinsan hnak upa te, kin cimit tu lo hnak in maw, kin cimit tu tha ba ro, kin ram kin pai le khaw tu, kin bo men ma, um nawn lo hiang sing. Ca ram tin hnak he mi hrekkhat in ca ram nei lo, ram nei lo ti i lo i sing le ca, ram nei cun mi tua lam a khai rel zo bang pan Zaniat ram ah tu miphun cok soi mi sing. Ina pui se ram rikhiah nei sing. Ram rikhiah ti hna tu lumiu khoi cha i wara i lo hi. Ca, kin tu mi hrekkhat tu ram a dat ding kul lo, tang kul lo kin ti dun hnak te khai tu se le. Ram khiah um fang in he, heta tinga, zeitia sing nenamik tam mat chen maw, pathawin, nengai i pathawin, aya nenamik tam mat chen um fang in, kin bawn tu dan khung te um se vi. Ti khai ca, tun zan caan ah rel bet i hiam mi, caman public safety kin cang duh hnak ah tun zan caan ah, tai online a thlir tu, rinsan hnak upa te tu se, nom cai upa te tu se, a kon tin safety tu very, a kon ti in he, kin ram niu ah um thil tu ram ah tlan lo in a kon tin bawm dun tu i sing. Tuna he za ah ram dang ah tlan zo hang i sing. Tuna hi Kawl ram ai te pawl tu tlan thei lo ber in a kon tin, bawm dun tu i sing. Ti hnak niu, ulbula nekhan in maw, da Zaniat ai um tu, foundation a thlir tu, page a thlir tu, hmuah hmuah i tu se, cun Chin peng level a i tu se, Laimi hmuah hmuah i tu se, cami te he, ruat tu in he, Zaniat, tua se ulbula, Zaniat ram ai, kin i khan sa hnak maw, cami niu he, zeitia sing, i request hnak maw, niu he, request hnak a sang ber dah hiam i ti he ning rel i nuam i. Cun tunai Kawl ralkap te a letnet a pha ber a hmang hna tu zei i ti fang meithal le ki lo i. A hmang hna ber he nengan ro a cuk a cha a ya, upadi ne a ngi luat la sa te ya si in chin tin hna ka meithal hmang i ca ta meithal hmang man ca hemi he nengan taka sa miat na hemi a hming pu in he kin rek dem lo i. Cun ca hemi te pawl, a kon ti tawng tu, a kon ti hemi he, a kon ti tawng tu ti hnak he, fimkhur ngai in, ta te ngai, mifim thiam te pawl khai tu seh mer dan thiam tu hnak ah ning sawm i nuam mi thu kin ram ca thu ro ngai ruat kin tu le ca lo fang tu kin Chin midai kho kin pai min ma ti. Kawlram pui ah 70% kin ling ca bang in Kawl te i ca kin Laimi tu 5% maw um maw um lo ling lo i sing. Ca ti dung fang fang i sing. Ca mi vu ma he ti bang ah mi nun pha te te, mi nun nem niu niu thi fang tu kei tu i thin i ur lo lo i. Bai lo ah na par hmun a khai zei ta sing par min ma i tu nung tu i feeling ah zei khai um lo i ca i ama i am tok ve i. Ca man ca tun dan caan ah zei khai tu se lai. Hiti bang ah kin thin thar hna te pawl hnem dun i sing. Ina pui hmai lam ah hiti bang kin cang tu lo hna public safety a pon ti bawn tu i sing. Ti hna khe bulpa pakhat te na ruat cem cau in nei ngai hi a pon ti politics he a feh dan pon ti ti te pawl si kin kin tawng hna ral he a pon ti Kawl sakapung ah rel bang in Mui Mui Chin, Chi Min can Mirang sakapung ah khai um i ca rul tu a lip zeizah lip in khai rul tho tho i. Ca man ca he kin tawng hna minung tu a pon ti pa ti te pawl. Kin ling tu hna Bible ah kin rel bang rul bang in fim tu le khuro bang in nun nem tu kin ti bang pan tun kin san ah he fim san hang man ca rul bang a fim a khuro bang a nun nem niu a nung kin tu hna khe tun zan caan ah kei tem neu sawm bet hi a mi. Cun kin ram tung ding tu hna ka thu pathum, a thupui io hnak thu pathum um i, cami tu zei tu fang in educated person kin kul i, cun pahnih hnak ah educated person na tu fim zir lam maw, cun pahnih hnak ah wealthy person mi nei nung kin kul i, paisa lam ah mi nei nung ah mi bawm ben tu mi nei nung kin kul i, pathum hnak ah modest person tia sing mi nun, mi thinlung thiang maw, honesty, mi nun thianghlim. Tun Kawl lam te pawl mi fim tam ngai lo pui kin thinlung thiang lo i. Laimi a khai mi fim tam ngai mi sing lo pui kin thinlung thiang lo i. Kin thinlung thiang lo ma nin ca kin ram hai pha thil lo i. Ca man ca hemi cang tuah thak ah tun zan caan ah Daniel Foundation USA khai a cu zah pui ah constitution pui um i cami hi ah Daniel Foundation he register bawn i tea win tek khon tek lang a zavek in tea win bawn i. Cami ah hemi te pawl phaniu a qualify tu ah minung te kin cang tu hna ka tu Daniel Foundation a USA an khai tu se pinya yi lam khai a rei hlan a bawn te te tu hang i sing. Kin lai pui Daniel ram he kin naupang lai i pan kin rel ong i Pathian thupang Laimi ai Pathian thupang hlan te ber fan mun he Wibula ram Zaniat ram i he a hui fu i kin ti ong i. Caman tu zan caan ah he bung kin puah he Satan a kin hnai hnok hnak i Pa Pathian in hui fu kin pe tu hnak a ham pan hnak i. Caman he Pathian thupang hlan te ber a fon hnak ngan ca Satan in khan daih lo i a hnai kin hnai hnok ngeu i. Caman ca thil kin bawn tu cang ca he kin hnai hnok ngeu i. Zaniat ram in var i le sung ko Falam ah Laitlang ah Kawlram pui ah var tu i sing ti he tun zan caan ah sawm form ca ning rik paih form rinsan hnak upa te ning ruat hnak te pawl kom khawm a ca na per tlang tu he Zaniat ram ai um tu Wibula pa in he ning sawm i nuam i tun zan caan ah heti bang ai online ah thu i rel hna vum ah i pong sual hna te um tu se i tu se i ruat dan ah kei tu pong thei ing le ca i pong hnak te pawl he ning mah ni vin zei tia sung i form i bawm tu form ti he ning sawm i nuam be ti kan tu zan caan ah i rel hnak sun ah a pan hnak um le kho tu Pa Pathian in ngai tu ning zavek online tu se ning zavek vum ah Pa Pathian in hmuifu ning pe tu se tam ngai ang hnak na ing.